Baik, salah sagoe ya. Patah sagoe. Meumeunang lôn. Lah. Jak haji ka ya? Mé haji ka pat peusiar ka ya? Nyoe, nyan beutôi, droeneuh hana neujak, kapai péng Sabang ka preh. Oh, nyan, sijuta saboh KK. Jadi, inoe itayang na teumpat kandidat. Meunyoe saboh KK, berarti sijuta saboh KK, kali 12 buleuen, kali 5 thôn, sampai. Berarti nyoe pajoh ilôn, joh kapai. Meunan cit ureueng inong. Meunan cit ureueng inong. Bèk sangat-sangat dirayu lé gob. Jak lam peugah jak ari. Wéh na, wai lah panglima. Balom. Balom. Nyan péng-péng nyang ka ipajoh, péng-péng tapeunggop nyan hana göt, boh. Nyan lôn peugah barô tujoh boh keunan nyan aneuk nyang padé. Pakon? Lam Quran geupeugah, "Wala ta'kulu amwalakum bainakum bil batil." Bèk tapajoh hareuta gob deungon cara hana sah. Nyan sah? Dan peugah sah, jipeugah. Jadi, nyoe lôn peugah barô teungku, peue lom neumeunan. Nyang beda nyang hadih, nak aja dekat krek. Hidup, lôn nyoe ikhlas karena Allah, karena lôn takot lôn habéh umu teuma bèk jatoh ié dan manyak teujerat lôn. Dang-dang lôn preh uroe kiamat, lôn lam uruek deh jatoh ié dan manyak teujerat lôn. Nyan weueh até lôn dalam preh uroe kiamat. Nyan keuh maka lôn tem peubuet, lôn hana peuté nyang laén. Tetapi meunyoe peubuet nyoe kadang-kadang ijak aneuk manyak seupôt aneuk, aneuk droe, aneuk droe, cuco droe, cuco droe jih. Dijak yayasan Abu Syik, Aceh, ka göt buet Allah, alhamdulillah, alhamdulillah. Jadi lawa deh. Peue na puwoe, meuh na puwoe, rumput lawa. Tak. Jadi inoe teungku macam-macam dah deungoe su. Na neudeungoe watèe visi dan misi wat gedung DPR, na teutan. Watèe na, na geudemi, watèe na péng. Jadi watèe visi dan misi lam gedung DPR, nyoe bèk toh ék lam plôk minyeuk angén, wah, ya. Nyan kan? Nyan keumangat, wah. Nyan DPR nyan majlis kehormatan, walaupun leumo na peuduek na, tapi majlis kehormatan.